Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga kalang mi bai htawn tsun na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nga nngai re. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ngai hte rau hkam la sa wa ga. Dai ni na Karai Kasang hkrung ai mungga gaw ngai hpe ga shaga na re. Ndai mungga hte ngai hpe shaman chyeju shabyin na re, ngu ai myit masin hte anhte hkam la sa wa ga. Rai yang, ndai mungga hte Karai Kasang nang hpe shaman chyeju shabyin na re. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la lu na matu, Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 17 hpe hti rin nna, anhte hkam la sa wa ga. Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 17, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la lu na ra ai. Tsawra nu wa ni e, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya wa rai nga ai. Shi galaw ai hte maren bai hkam la lu na ra ai, nga na Chyum laika hta tsun dun da nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju law law jaw dun da ai. Tinang nga mu nga mai ai made kaw nna, myit hkawn ai made, anhte matsan mayan ai ni hpe gam jaw gam ya na amu hpe mu, anhte galaw ra nga ai. Anhte kaw du sa wa ai manam, anhte kaw sa karum hpyi ai ni lama wa nga wa yang, anhte shingdu n mai kayin nga ai. Shi a lam hpe atsawm sha san lu nna, galaw mai ai made, jaw mai ai made, dai ni anhte jaw dat ra nga ai. Karai Kasang gaw anhte a hpang de matsan mayan hku na mung du sa wa chye nga ai. Sut du lauban hku na mung du sa wa chye nga ai. Karai Kasang gaw anhte a hpang de hpung up sara ni hku nna mung du sa wa chye nga ai. Dai majaw, tinang kaw du sa wa ai masha, kadai manam wa hpe rai tim, shingdu n kayin kau ai sha, tsawra matsan dum ai myit hte, shi a mayak mahkak hpe san nna, anhte karum chye ra nga ai. Dai karum ai lam gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re. Kalang mi na, mungdan kaba dik ai kaw na hkawhkam wa gaw, shi a mungdan masha ni a lam hpe shi chye mayu ai majaw, shi a hkawhkam bu hpun palawng hpe raw kau nna, matsan mayan, ashep ashin ai bu hpun palawng hpe bu hpun la nna, shi a mungdan myu muklawng kaba shara shagu de shi pru hkawm sa nna, hkan hkaja hkawm ai da, nta shagu hkan shang hkawm ai, yu yu nna shi htap htuk manu ai shara hkan hkan shang hkawm ai, shi mungdan masha ni myit masa kaning re mahkra hpe shi hkan yu la, shi a hkawhkam wang de bai wa shaloi, marang a kajawng sha htu wa ai majaw, shi a hpun palawng ni nya ma ai. Hpa mi rai timung, mahkra n nya shi re majaw gaw, jawng sha pyi shap lan na wa na re, nga na sha lauban kaba nta shang na, ajawng wa shap ai. Shi a hpun palawng hpe yu yang gaw, ashep ashin re majaw, ndai wa gaw matsan masha re, hpa nga rai timung, anhte hpe ajawng bai wa jaw na masha n rai nga ai, nga nna shi hpe n hku pyi n jashawn ai sha, shale kau ai. Matut na nta langai kaw shang timung, dai zawn sha shi hpe shut shale kau ai. Hpang na nta kaw bai shang timung, shi hpe bai shut shale kau ai. Marang shi shi re hpang jahtum hta matsan mayan re ai dum nta langai mi kaw shi jawng sa shap ai. Dai dum nta grai matsan ai, awan ni za ru za ra, matsat shabat re dum nta rai nga. Dai dum nta masha ni mu, shi kaw jawng sa hkoi ai dum nta masha ni nan mu, dai wa hpe ajawng shap dat ya ai, da ajawng mung mya mya re rai nga. Rai timung, dai hkawhkam wa gaw dai ajawng hpe gu nna, shi hkawhkam wang du mat wa ai. Hkawhkam wang du wa shaloi, hka ni shin kau, bu hpun palawng ni galai kau, hkawhkam bu hpun palawng ni galai la nna, shi a npu na du gyi salang yawng hkra hpe shaga kahkyin la nna, kumhpaw kumhpa hkyen, aja ni hkyen, gumhpraw ni let manu mana hkyen tawn da re na ma ai. Ndai jawng madu a nta sagawn nna jawng sa jaw su. Dai nta du jang, ndai hkyen tawn da ya aja ni, gumhpraw ni mu, sa kumhpa masu, ngu nna jaw dat ai. Shaloi dai matsan dinghku nta de dai jawng hpai nna, hkawhkam wa a lawu na hpyen du hpyen ma ni sa wa na, aja ni, gumhpraw ni sa jaw ai shaloi, mare ding muklung ding mau ma ai, da, lauban launa ni mung mau ma ai, da. Dai kun dinghku dum nta masha ni lani mi hte lana mi na jan hta sha, grai lauban ai kun dinghku, sut su nga mu nga mai kun dinghku byin mat wa ai. Dai hkawhkam wa re ai hpe n chye kau ai majaw, ajawng n shap ya kau ai lauban dum nta masum ni gaw grai myit malai lu nga ma ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni, ndai hkawhkam wa gaw matsan mayan hku nna, lauban ni nta mu sa, matsan ni nta mu sa chye nga ai. Dai zawn sha dai ni, anhte a Karai Kasang gaw anhte a dum nta rai matsan ai hku na mung du sa wa chye ai, kaning re lauban hpung shara hku na mung du sa wa chye ai. Shi a mayak mahkak hpe dai ni, anhte san nna karum dat ga, anhte karum dat ai lam gaw kaman lila n rai nga ai, anhte a matu shaman chyeju byin nga ai. Dai majaw, matsan mayan wa hpe anhte karum ga. Kaning re mayak mahkak hkrum ai wa hpe rai tim, shingdu n kayin kau ai sha, shi a mayak mahkak hpe san nna karum dat ga. Dai ni matsan mayan hkaidawng hkaida ni hpe karum ai lam gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya wa rai nna, shi galaw ai hte maren Karai Kasang shaman chyeju hpe jaw nga ai, nga hte maren dai ni anhte mungga hpe n-gun la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga. Tinang a dum nta hta manam du sa wa yang, atsawm sha hkap hkalum ga, grau nna Karai Kasang a magam gun ni a matu mu, anhte ni shajin sa wa ga. O, ga shaka dingsa Chyum laika hti dat yu ai shaloi, Karai Kasang a magam gun ni hpe atsawm sha hkap hkalum ai gun dinghku hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte mai byin yang, tinang dum nta hta hpung shara ni yup na matu, Karai Kasang magam gun wa ngu ai ni yup na matu, mai byin yang yup ra nnan laksan san ya ga, bunghkum ni san lun da ya ga, mai byin yang gawk du hkra du san yang san lun da ya ga, Karai Kasang a magam gun wa hpe shara jaw ai gaw, Karai Kasang hpe shara jaw ai lam re. Karai Kasang a magam gun wa hpe hkap tau la lam gaw, Karai Kasang hpe hkap tau la lam re. Karai Kasang a magam gun wa hpe daw jau ai lam gaw, Karai Kasang hpe daw jau ai lam re. Matsan mayan hkaidawng hkaida ni hpe karum ai lam gaw, Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya wa rai nna, dai wa a asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang gaw shaman ai chyeju hpe jaw ya nga ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam hpe grau kaja grau hkrak ai hku na Karai Kasang a matu asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.